Bore da bawb. Bore da. Ydy pawb yn clywed yma, a pawb yn clywed adre, dwi'n mawr obeithio. A mae'n braf gweld rhai o'noch chi o'r newydd eto wedi troi mewn ato ni yma yn y capel. Ac mae'n debyg, dyn ni yn diolch bod yn ffyddloniaeth ni hefyd yn ymuno ar y fideo adre ar yr ffrwd fyw. Croeso mawr i chi i gyd. Bore yma, mi byddwn ni yn mynd ar ôl yr gair yna, a'r noddfa yna, a'r cymorth yna sydd i'w gael yn yr arglwydd, a sôn amdano fo yn Salm 46. Dyma'r gair y buon ni yn ei chyffiniau hi dydd o'r blaen, yn cerdded o'i chwmpas hi ac yn mynd i ben rhai o'r mynyddoedd sydd uwch i phen hi. Rwy'n yn nabod y gair yna? Llaw i fyny os ydych chi, peidiwch â gweiddi allan. Bryn yn nabod y gair, Enid yn nabod y castell hefyd. Ydy o'n? Dwi yn clywed dan y masg. Harlech ydy hwnna, yr hardd lech, lle mae un ohonoch chi'n gweithio hefyd ac golygfa o'r castell yna o'i ffenest dosbarth. Robin yn gweithio yn yr ysgol yn Ardudwy. Dduw sydd noddfa a nerth i ni, cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder, yn gair cadarn ar yn cyfer ni, yn nerth ac yn noddfa hefyd. Gawn ni air bach o weddi, mi wnawn ni ddarllen y salm fel gallwn ni efo'n gilydd, ac yna mi gliwn ni rhan o'r salm yn cael ei chanu gan Chloe. Dwch i ni weddio. O Dduw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am fore newydd, yn diolch i ti am medru cyfarfod fel hyn, yn y capel ac yn cartrefi. Yn diolch i ti am dofal amdano ni, a dy drigaredd hefyd, ac yn diolch i ti fod ti'n gymorth i ni, yn barod i ymestyn dy drigaredd teg atom, yn barod i'n cynorthwyo'n fore iawn, yn barod i lifod y heddwch tuag atom ni. Barod i fod yn noddfa i ni. Helpa ni bwyso ar dy nerth di. Byddai hwnnw y bore yma, phob amser, y nerth i ni'na hefyd. Ac o'r dair i ni, neu di siarad hefo ni trwyddo fo, neu di ddangos i ni ragoriaeth a yr arglwydd Iesu dros bob noddfa arall a geisiwn. Mwyn ei enw. Amen. Rwan te. Os gallen ni ddarllen yr adnodau yma efo'n gilydd, mae yna un adnod ar 10, a mae yna gitcam, peidiwch â dweud y gair sela pan ydych chi'n gweld hwnnw. Mae'n golygu rhywbeth yn debyg i gitcam a'r cyfarwyddiadau i gyd yn yr salmau yma, sut ydych chi, neu be ydych chi fod i wneud hefo nhw, i'w canu yr oedden nhw. Ond chewn ni moi canu nhw, ond mi gewn ni fentro i fyfyrio arnyn nhw ac i'w ddarllen nhw fel hyn yn dawel efo'n gilydd. Y mae Dduw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Felly nid ofnwn i'r ddaear symud ac i'r mynyddoedd ddisgyn i ganol y môr, i'r dyfroedd rio a therfysgu ac i'r mynyddoedd ysgwyd gan ei ymchwyd. Mae afon a'i ffrydiau'n llawenhau dinas Dduw, preswylfa sanctaidd y goruchaf. Mae Dduw yn ei chanol, nid ysgogir hi, cynorthwya Dduw hi ar doriad dydd. Mae'r cenhedloedd yn terfysgu, a'r teyrnasoedd yn gwegian, pan gwyd ef ei lais todda'r ddaear. Mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Dduw Jacob yn gair i ni. Dewch i weld gweithredoedd yr arglwydd, fel y dygodd ddifrod ar y ddaear. Gwna'i ryfeloedd beidio trwy'r holl ddaear, dryllia'r bwa, tyr y weiwffon, a llosgi'r darian a than. Ymlonyddwch a deellwch mae myfi sydd Dduw, yn ddyrchafedig ymysg y cenhedloedd, yn ddyrchafedig ar y ddaear. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni.
Duw Jacob yn gair i ni. Yma yna emyn hyfryd iawn yn Caneuon Ffydd, rhif 146, Peter Thomas. Da ni'n mynd i canu llawer arni hi fel cynulleidfa beth bynnag, ond mae hi'n hyfryd cael groesawu Chloe i'w chanu hi rwan. Diolch, Chloe. Hyfryd dros ben. Ac y salm yma yn un o'r salmau sydd yn sôn am gymorth yr arglwydd ac yn atgoffa ni o gymorth yr arglwydd tuag ato ni. Ac yn salm lle da ni'n gallu troi ati hi a chofio bod Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder bod ni'n une ymlonyddu yn ef hefyd. Mae'n sôn am yr afon yna sydd yn llifo oddi wrth Dduw ei hun. Noddfa i gochwyn. Rhai ohonoch chi wedi bod yn chwilio am noddfa ar gyfer y gaeaf yma, yn meddwl sut da ni'n mynd i fanageio dros y gaeaf yma. Yn iawn, sy'n dywydd fel hyn. Dwi wedi dweud bod eisiau i bawb investio mewn cots go arw, go dda a go drwchus, a ei lapio ei hunain amdanynt efo blancedi a menig a chapiau hefyd mwyn cael eistedd yn yr ardd. Falle byddwch chi'n ystyried cael rhyw le bach, rhyw babell ffwrdd â hi yn yr ardd yn gysgod, yn lloches, falle rhywbeth mwy substantial, yn costio mwy ac yn fwy parhaol, felly os oes gennych chi le ar gyfer ffasiwn beth. Noddfa, da ni gyd eisiau lle i fynd, yn dydyn? A da ni'n meddwl ac yn styried lle rawn ni. Os na gawn ni fynd i'n tai, dyna di'n lloches ni. Os na gawn ni groesawu pobl i'n tai, be da ni am i wneud. Chwilio am loches yn yr ardd, falle gawn ni gosod rhyw babell y pnawn mam yn yr ardd acw. Da ni angen, a mae Duw yn cynnig ei hun yn noddfa ar yn cyfer ni, yn lle i ni fynd, yn lle i ni ffoi iddo fo, yn lle diogel i ni fod, yn lle sydd yn gysgod, nid yn unig rhag rhyw fymryn o wynt a glaw, a dipyn bach o haul, ond yn lloches cadarn fel y castell yna, bob amser. Mae'n sôn am yr
am yr gair yna yn aml yn yr ysgrythu'r 20 o weithiau. Dduw yn noddfa i ni. Yn le lle gallwn ni fod yn sicr bod yna le yn aros ar yn cyfer ni. Sy'n misio i ni boeni, mae o yna ar yn cyfer ni. Nerth hefyd, fyna sôn am hynny'n amlach fydd yn yr ysgrythyr. Dyma'n nerth ni. Dyma'r un sydd yr hoi nerth i ni'na hefyd. Dyn ni'n meddwl, yn aml y gallwn ni wneud llawer o bethau yn y nerth yn hunain. Gallwn ni sortio allan yn trafferthion. Pa mae'r stormydd yn rhuo o'n cwmpas, y dyfroedd yn codi. Y byd yn terfysgu, y mynyddoedd yna yn ysgwyd o'n cwmpas ni. Mae yna nerth i'w gael, mae Dduw yn rhannu i nerth o gyda ni'na hefyd. Pe symudai'r ddaear i ganol y môr, medde'r salmydd. Mae Iesu yn sôn am fynyddoedd yn symud i ganol y môr. Mae o'n sôn am ffydd sydd yn gallu symud mynyddoedd i ganol y môr. Cos os gennon ni yr arglwydd o'n plaid, os gennon ni sicrwydd yn y noddfa yna, ac yn y nerth sydd i ni, yna mae o'n gaddo y bydd yn ffydd ni'na hefyd, yn y sicrwydd yna, yn gallu symud mynyddoedd i ganol y môr. Be di'r dyfroedd sydd o'n cwmpas ni? Be di'r pethau sydd yn ysgwyd yn yn bywydau ni'na? Mae'r salmydd yn dweud bod o'n gallu rhoi heddwch, bod Dduw yn gallu rhoi heddwch ynglyn â nhw. A bod Dduw yn sofran. Pethau yn digwydd o'n cwmpas ni. Ac dyn ni wedi profi i gyd pethau'n digwydd a pethau'n cael ei newid yn dydyn. Dyn ni'n dod yma i sôn am yr aflwydd a'r pandemig, ond dyn ni yn gorfod bod o dan i gyfyngiadau fo. A dyma'r byd yr ydyn ni'n byw ynddo fo. A dyn ni eisiau bod yn real ynglyn â'r byd yr ydyn ni'n byw ynddo fo. Yn poeni am yn bobl hyn, yn poeni am y myfyrwyr, yn poeni am les meddwl yn plant ni. Mae'n ddigon o bethau i boeni amdanyn nhw. Fel dydodd un aelod yn ddiweddar, ie, a dydy'r feirws ma ddim yn gwneud bethau ddim gwell chwaith. Fel petai hynny rhywbeth arall i boeni amdano fo ar ben bob dim oedd ganddi hi yn barod. Mae'n ddigon o bethau i fod yn ymboeni amdanyn nhw. Ond, da ni'n meddwl am y trafferthion yn hunain. Da ni'n meddwl am drychinebau byd hefyd. Ac yn meddwl mae'n ddigon o bethau felly yn digwydd fel y gymahu. Tannau mewn amryw lefydd ar wyneb y ddaear wedi bod newyn, rhyfel, trychinebau, terfysg, ag ati. Digon o bethau i boeni amdanyn nhw. Ceto, mae'r arglwydd yn dweud wrthon ni ac yn addo y cawn ni lochesu ynddo ef. Y cawn ni yn nerthu ganddo fo, cawn ni gymorth ganddo fo. Cymorth hawdd i gael mewn cyfyngder. Ac mae hi'n gyfyng. Mae'n gyfyng arno ni, mae'n fwy cyfyng ar lot fawr o bobl. Pawb wyr i amgylchiadau ei hun. A Dduw yn cynnig bod yn gymorth parot mewn cyfyngder. Gymorth hawdd ei gael. Fel hyn, mae'r salmydd yn retio cymorth Dduw. Mae o'r hoi 4 seren, os oes yna 4 i'w roi. 1, 2, 3, 4, 5 seren. Bosib roi 5 seren neu fwy, does? Pan ydych chi'n retio pethau ar y we. Dyn ni'n retio, yn graddoli, bob peth
Bellach, yn gwyliau, yn tripiau, y pethau dyn ni'n ei prynu, ac os da chi'n prynu bethau ar y we, da chi'n prynu hwnnw, heb i weld o, ni bai bod chi wedi gweld y ratings, gweld be mae pobl eraill yn dweud amdano fo. Gweld faint o ser mae pobl eraill wedi rhoi o iddo fo. Dwch chi droi at bobl, da chi'n ymddiried yn ei barn nhw, fel yr cylchgrawn ar y chwith yma ne. Da ni'n gweld ratings gwael weithiau ar gyfer llefydd bita a llefydd i ymweld â nhw. Welwch chi mor sgrifen yn y canol ne, ond rhywun oedd wedi retio'r Colosseum yn Rhufain. A di roed un seren iddo fo, chymod y lle rhyfeddol yna, gan dweud impressive but worn out. Ne? Ddim da'n byd unwaith i chi fynd i mewn, methu iwsio fo ag ati. Un seren wedyn. Faint o ser da chi roed i'ch profiad chi o ddod i'r capel dyddi yma. Dwi'n mynd i ofyn i chi faint o ser da chi'n ei roed i'r pregethu, neu fyddai o dan y bwr yma, mewn cywilydd. Tasech chi'n bod yn onest ynglyn â'r peth. Faint o ser ar salmydd yr hoi 5 seren i Dduw. Dduw sydd noddfa ac yn nerth ac yn gymorth hawdd ei gael. Dyna'r rating mewn i roed. Yn gymorth parot yno ar yn cyfer ni. Yn barod i gynorthwyo. Yn fore iawn. O'r cochwyn cyntaf un. Ac mae'n amryw o ddelweddau drwy'r salm yma i gyd. Ond y ddelweddau yn naill llaw o'r ymchwyd a'r terfysg a'r ysgwyd, does? Ac mae'r ddelwedd yn ar ochr arall o'r afon yna sydd yn llifo, o'r cymorth, o'r noddfa a'r nerth, o'r heddwch, o'r ymlonyddu, a gwybod mae myfi sydd Dduw. Ac yn gofyn i chi felly, chi'n bod, pa un yr ydych chi yn troi ato fo, pa un sydd yn ddarlun o'ch bywydau chi a hafinau ar hyn o bryd. Tyd ar nesau ni hwn. Mi ddawr o bryd. Wel. Hidiwch befo. Inocio. Mae'n still life. Dych chi wedi bod yn yr amgueddfeydd yma yn gweld y still lifes i gyd. Darluniau hyfryd yna. O bowlen o ffrwythau. Rwy'n botel yn cael ei osod wrth i ochr o. Rwy'n flodyn. Chi'n bod? Mae'r darlun hyfryd yna yn cael ei droi allan. Mi welwch chi ddarluniau eraill yno hefyd. Stormydd. Cychod ar y môr. Llongau a llong ddrylliadau, rhyfeloedd yn cael eu hymladd hefyd yn yr amgueddfeydd yma sydd wedi i'w cau raddau helaeth i ni ar hyn o bryd. Pa un yr ydyn ni'n yn uniaethu fwyaf ag o. Dduw yn gaddo bod gyda ni'n y storm, a mae o'n gaddo yr serenedd yna i ni sydd i'w gael yn yr still life rwsyd. Wrth i ni ymlonyddu a gwybod mai tydi sydd Dduw. Ac mae'r fersiynau gwahanol na sydd gennym ni hefyd yn dydi, mae chi, my life, di'ch bywyd chi'n debyg i hwn. Dros lle yn bob man yn rhithro yma acw. Dyn ni wedi gorod rhithro llai, ynddo? Ac mae llawer o bwyslais wedi bod ar yr adnodau yma. Llawer wedi cyfeirio at yr adnodau yma dros y 6 mis dwytha. Ymlonyddwch yn ôl y Beibl Cymraeg newydd a deellwch mae myfi sydd Dduw. Chi'n cofio'r hen gyfeithiad? Beibl William Morgan. Peidiwch a gwybyddwch mae myfi sydd Dduw. Byddwn ni'n deud wrth y ci, wrth y plant ystalwm, beth i chi heb a deud rwan, maen nhw wedi mynd, maen nhw'n oedolion hunain, paid! Fel byddai rhyw hogyn bach
Oedd yn weddol o ddi Gymraeg a'i nain yn gweiddi paid arno fo. Ac oedd o'n meddwl mae enw fo oedd paid, oherwydd oedd o'n deall Cymraeg fel arall, dim ond y gair paid oedd wedi glywed. Paid. Ac yna yn Beibl.net, stopiwch, oedwch, drowch y brecs arnodd. Mae'n bryd i chi ddeall mae Duw ydw i. Ac yn y 3 fersiwn yna, dyn ni'n cael rhyw ddarlun o'r stopio yma, o'r rafwch yma, i ni sylwi. Mae yna les mewn o rafu ohono ei hun, ac i fwy'n ei hunan, does? Da meddwl, lle oedden ni'n cael amser i wneud llawer iawn o bethau mewn dyddiau a fi, a mynd yma ac acw i bob man. Hynny i gyd wedi dod i ben, llawer o bethau wedi dod i stop. Ond da ni'n cael yn annog gan gorchymyn rwsyd i stopio, mwyn sylwi ar yr hyn yma Duw wedi i wneud. Ac i sylwi ar yr afon yna sydd yn llifo oddi wrtho fo. Mae afon a'i ffrydiau a lawen hant ddinas Duw, cyseg yr preswylfaidd y goruchaf. Chi'n cofio canu'r gan yna, yr adnodau yna yn yr ysgol? Ni'n canu, yr cor yn canu i gyd, gan hyfryd dros ben. Dwi'n siŵr bod hi'n canu yn eich meddwl chi i gyd. Y mae afon. Duw yn ei chanol, nid ysgogir, nid ysgog hi, cymorth hi yn fore iawn. Oedd yn ôl yr hen gyfeithiad oedden ni'n ei ganu. Sylwi ar yr afon yna. Sylwi ar yr hyn sydd yn dod oddi wrth Dduw. Salmydd yn gosod darlun o Jerusalem fel hyn, yn ddinas noddfa. Does e ddim afon yn Jerusalem. Ac mae o'n dweud, wel, yn ffigurol, Duw wedi ei hafon hi. Does e'n byd lawer i'w gael yn Jerusalem, ar ben mynydd. Ond Duw wedi'r afon. Duw wedi'r afon o heddwch yna. Ef ei hun sydd yn cynnig yr heddwch yna. Fel oedden ni'n dweud, Duw ei hun sydd am roi i nerth i ni. Duw ei hun sydd yn brwydro trosto ni. Ymlonyddwch ac wybyddwch. Stopiwch frwydro. Eich brwydrau eich hunain. Car eich pen eich hunain. Rhowch eich brwydrau i mi. Ac y mae hanes i'w gael drwy'r Hen Testament yn y fan yna. O Dduw, ydyn ni'n meddwl am Dduw yn yr Hen Testament, yn Dduw sydd yn hoffi brwydro, falle. Dduw sydd yn ymyfrydu mewn brwydrau. Mae'n gymaint o brwydrau yn yr Hen Testament. Ac mae o mor refreshing yn dydi, cael yr arglwydd Iesu yn dod ac yn rhannu heddwch wedyn yn Testament Newydd ac yn dweud wrthon ni am garu'n gelynion. Ond yn yr Hen Testament yna, Duw yn fwyaf bodlon pan mae bobl o fwyaf bodlon yn ef. Mae Duw yn barod i frwydro brwydrau i bobl. A dyn ni'n gweld hynny'n digwydd pan mae o yn rhoi buddigoliaeth iddyn nhw, heb iddyn nhw orfod codi bys rwsyd. Mae o'n ymyfrydu mewn diogelu a brwydro dros i bobl. Hanes Moses, dwy'n y bobl allan o'r Aifft. Bobl ei hunain i mond yn ufuddhau. I mond yn dilyn ar plaen wedi bod. Ac yn mynd, i bod nhw'n ofni lluoedd Pharo, maen nhw'n mynd ac mae'r môr coch yn agor o'i blaenau nhw. Mae lluoedd Pharo yn aros ac yn cael ei boddi ar lan megis. Duw wedi ymladd ar ei rhan nhw. Pan maen nhw'n cyrraedd y tir wedyn, y wlad honno.
Dyn nhw'n brwydro'n Jericho. Does e ddim cleddyfe yn taro. Mae'n fartio, mae'n ganu ysgyrn. Mae'r waliau yn dymchwel. Hanes Gideon a'r Amalecied. A mae'r frwydr yn digwydd wrth iddyn nhw sefyll yn ôl heb godi bys. I mond codi'r ysgyrn yma eto. A wneud dipyn o sŵn. Yn hanes Elias ac Elisais a Hesekeia, dyn ni'n gweld Duw yn brwydro dros i bobl heb iddyn nhw, ac yn trefnu. Chymod, yn ei ragluniaeth, cadarn yn trefnu ar gyfer i bobl, heb iddyn nhw orfod brwydro. Felly mae Duw yn gofyn i ninnau y morffwys ynddo ef, dod a'n brwydrau ato ef ei hun. Os symudith o ymlaen, ni sylwi, pa angyfaneddra, medde'r hen gyfeithiad, dwi'n meddwl, a wnaeth e fe ar y ddaear. Yr gair angyfaneddra, pa ddinistr yn y Beibl Cymraeg Newydd, what's awesome deeds, pa ddigwyddiadau rhyfeddol a wnaeth e fe ar y ddaear. Fel y mae o'n gallu gwneud digwyddiadau rhyfeddol a'i dwyn nhw i fod. Mae o'n ymladd yn brwydrenni. Mae'r salmydd yn sôn am y fuddugoliaeth yna mae Duw ei hun yn ei gael, pan mae o yn peri bod rhyfeloedd yn peidio, yn peri bod o'n dryllio'r bwa, yn torri'r waywffon. Bod ni'n ymddiried hynny iddo ef. Dyn ni'n gwybod bod yna frwydrau yn digwydd, yn dal i ddigwydd yn ein byd ni. Mae Duw yn gaddo i heddwch i ni wrth i ni gyflwyno'n brwydrau ninnau iddo ef. A mae'r llun yna o'r bwrdd chess. Chymod, mae'n gallu mynd yn checkmate ac yn game over yn fuan iawn ar y bwrdd chess, yn dydi? Bod na lawer o bisys ar ôl, llawer o'r chwaraewyr ar ôl, mae'n gallu mynd yn checkmate gweithaf yr llawer yna, a'r lluoedd sydd ar ôl. Mae'n gallu mynd yr un peth arno ninnau. Ni bai yn bod ni'n ymddiried yn brwydrau ninnau i'r arglwydd yn ogystal. Cyna, i gloi wrth feddwl am yr heddwch yna. A Duw yn gwneud heddwch, yr heddwch sydd i'w gael yn ei breswylfod o. Yn y gair yna, yn y lloches yna, yr heddwch y mae o'n ei wneud drosto ni pan mae o'n brwydrenni, gwneud i ryfeloedd beidio, torri'r bwa a'r waywffon. Yn meddwl am yr anghyfaneddra neu'r gweithredoedd rhyfeddol. Meddwl beth yw'r gweithred fwyaf rhyfedd mae Duw wedi wneud. Mwyaf rhyfeddol y mae o wedi ei wneud. A'i creu y ddaear, a'i creu y galeithau a'r ser i gyd, a'i creu y chi a fi, a'n cymhlethdod corfforol, meddyliol, ysbrydol i gyd, a'i creu amrywiaeth, rhywiogaethau ar wyneb y ddaear. Nad ydyn ni ddim eto wedi'w canfod a'i deall yn llawn i gyd. Be di'r peth mwyaf rhyfeddol mae Duw wedi ei wneud? Mae'r cliw ar y sgrin, dydy? Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd. Welodd neb erioed. Dyma'r weithred mwyaf ryfeddol a welodd y byd erioed. Anghyfaneddra wnaeth e fe ar y ddaear, y gweithredoedd mawrion yr arglwydd. Dyma'r weithred fwyaf. Dod i'n plith yn un ohonom i farw dros
ei bobl. Cael ei groeshoelio yno ar groes Calfari mwyn ninne. Dyma gariad fel moroedd. Dyma heddwch fel yr afon. Dyma noddfa i ni ffoi ati hi. Dyma gair i'n diogelu ni. Mae Paul yn sôn am Iesu Grist ar y groes yn ennill buddigoliaeth. Yn ennill y buddigoliaeth derfynol, allweddol, dros yr undrwg a dros bob drygioni, pob dim all ddal i afel ynddo ni, di arfogodd y tywysogaethau a'r awdurdodau. Popeth sydd ag awdurdod yn y byd yma, a'i gwneud yn sioe ger bron y byd yng ngorymdaeth ei fuddigoliaeth arnynt ar y groes. El petai o yn gweld Iesu ar y groes, wrth grymu i ben yn y fan honno, wrth farw yn fy lle, yn ei weld o yn arwain gorymdaeth fuddigoliaethus, lle mae pob dim yn gaeth iddo fe, lle mae bob dim wedi i'w ddarostwng iddo fo, lle mae o wedi gwneud heddwch trosto ni, fel nad oes rhaid i ni bellach. Boeni am ddim a ddaw i'n herbyn ni, ond gwybod bod Dduw yn fwy na'r pethau hynny. Bod Dduw yn fwy na'n pechod ni. Na'n drygioni ni'n hunain bod Dduw yn fwy na gangau na marwolaeth. Bod Dduw yn fwy na dim all yn caethiwo ni. Bod Dduw yn y cyfnod yma hefyd yn dal yn Dduw, yn dal i deyrnasu ac wedi ennill buddigoliaeth allweddol, terfynol dros bwerau'r fall. Ffydd dacwr fan, medde Williams Pantycelyn, a sôn am y brwydr yna mae o hefyd, ynde. Concwerodd, neu clwyfwyd 2, concwerodd 1, a Iesu oedd efe. Iesu wedi cael conquest, wedi dwyn heddwch i ni, wedi gwneud heddwch rhyngom ni a Dduw, ac wedi peri felly, yn bod ni'n gallu ymorffwys yn Dduw, bod ni'n gallu ymlonyddu, ac wybod mae fi sydd Dduw. Dwi wedi rhoi fy heddwch i chi. Mae o'n rhywbeth personol, mae o'n hawdd i ni, a mae o'n dod yn mor agos ac y mae modd iddo ddod ato ni. Bydde di ni fod yn awchu amdano fo, yn sychedu fwy dyddiau hyn, dwi'n meddwl am yr heddwch yna, sydd i'w gael yn unig yn niw i hun. Yr un sydd, am ddiffynfa gadarn ar yn cyfer ni. Noddfa yn nerth, yn gymorth, parot, ym mhob cyfyngder i rannu ei heddwch i fuddigoliaeth derfynol dros bob peth all yn rhwystro, rannu o hefo chi a fi. Nes i fod o'n dod yn eiddo i ninne, ac yn sicrwydd y gallwn ninne bwyso arno bob amser hefyd yn wyneb terfysgu'r byd o'n cwmpas, y mae afon, a'i ffrydiau a lawenhant ddinas Dduw. Mae'r afon yna, geno ninne hefyd. Mwyn ei enw. Amen. Wel, mi gewn ni air bach o weddi. Gofiwn ni am bawb sydd ar yn meddyliau ni hefyd. Bawb sydd mewn rhyw sefyllfaoedd felly lle maen nhw'n gorfod ildio a meddwl fedra i wneud i'n byd amdan yr rhain. Mi allwn ni neweddio trostyn nhw. Cofio am yr rhai sydd angen yn gweddiau ni. Dwch i ni weddio. Dduw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am gael troi ata ti, a chofio mai ty di sydd Dduw.
A cofio, yr hyn oll yr wyt ti yn cynnig i fod ar yn cyfer ni arglwydd, yn noddfa ac yn nerth ac yn gymorth i ni. Nid cymorth anodd i'w gael, nid cymorth pell sydd yn mynd i gymryd amser maith i ddod ato ni, ond cymorth hawdd, cymorth parot, cymorth sydd yn cynnig ei hun rwan ar yn cyfer ni arglwydd. Lle helpa ni i bwyso'r dy gymorth di, i alw amdano fo, ac i wybod bod o ar gael i ni yn yr heddwch yma i'r arglwydd Iesu wedi wneud trosom ni ac wedi westyn i ni. Coddi wain tad, cyflwyno'n yn hunain felly i chdi, gan ofyn i ti beri bod ni'n cael sefyll yn yr heddwch yna, ac i'r heddwch yna lifo allan ohonom ni'n hefyd. Yn hagweddau, yn gweithredoedd, yn ymwneud â'n gilydd arglwydd. I'r rhai sydd o'n cwmpas ni wybod bod y heddwch di yn eiddo i ni. Arglwydd dros y sefyllfaoedd hynny, y mywydau'n cyfeillion a'n teuluoedd, yr ydyn ni'n ochneidio o'i herwydd nhw o dad. Dyn ni'n cyflwyno nhw i chdi. Ac yn gwybod, fel dywedodd y wraig honno nad ydy'r feirws yma ddim yn gwneud dim byd dim haws. Lle arglwydd? A ni'n cael yn gormesu o'r ddeutu, gan sôn am bethau sydd i ddod a chyfyngiadau ag ati. Dyn ni'n gofyn i chdi roed y heddwch i'r rhai sydd yng nghanol trybini rwan, yn poeni am anwyliaid mewn ysbytau, mewn cartrefi, mhell i ffwrdd, yn hienctid ni arglwydd, yn Emynau ac y man hwthau hefyd. Gofyn i ti osod y law drostyn nhw. Gofyn i ti roed y ddiddanwch a dy heddwch iddyn nhw. A pheri arglwydd dwy'n rhyw ddaioni o'r cyfan yma i gyd, fel y dy gais di ddaioni i'r ddynoliaeth, o'r digwyddiad mwyaf erchyll yna, droes y digwyddiad mwyaf rhyfeddol fu erioed ar wyneb y ddaear. Tywysog nef yn rhoi ei hun trosom ninnau, ddeiliaid y llawr, mwyn yn gwneud ninnau yn ddeiliaid y nef. Arglwydd da, clyw yn gweddi ni, dros heddwch yn gyffredinol hefyd. Gymaint o fannau ledled deiar arglwydd, lle mae'n ymderfysgu. Ydy dy bobl di bod yno yn gweithio heddwch, yn rhannu heddwch, yn dangnefeddwyr yn wir arglwydd, yr hyn oll llawn nhw, gwneud llafur nhw'n effeithiol arglwydd. A bydded i chdi dorri'r weiwffon yna, a'r bwa. Dwy'n rhyfeloedd i ben, a'r modd i wneud rhyfel hefyd. Ac na foed arglwydd cariad at y pethau hynny, ond at yr rhyfel yr wyt ti'n ei wneud yn erbyn pob drygioni, caethiwed, pechod a bai. Diolch i ti arglwydd am dy faddeuant i ni. Maddau ni bob bai, yn bod ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist, ein arglwydd. Rwy'n roddodd batrwm o weddi i ni. Dowch i ni'n gydweddio gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyra i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau i ni undledion, fel y maddau yw ninnau undledwyr, cnac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can ei seiddo ti y deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fi glyw ni ganu felly, cyn i ni gloi yn hoedfa, os daw
clywed ganu emyn ar yn cyferni 770, mi goda fegwan lef at Iesu yn y nef ar hodda bwys fenau dwys, iorffwys yn ddoef cael ynddo ras o hyfryd flas a mwyn cymdeithas Dduw. Ei nerth a rydd yn ôl y dydd a gwelaf, ti di newid y bennill fan hwyn, ei olau sydd ar lwybrau ffydd, rwydd beunydd iddo'n byw. Diolch yn fawr. Cyd i chi fod yn gadael yn drefnus a thaclus yn ôl eich seti, neu ddim ond cyhoeddi, byddai yma eto'r Sul nesaf. Ni'n gobeithio bydd nan efo ni'r Sul canlynol, ond yna ni rhyw fynd o Sul i Sul fel hyn wrth i rhagor rhywfaint o eglwysi agor ac wrth i ni ymateb o Sul i Sul ac o wythnos i wythnos i'r hyn sy'n digwydd o'n cwmpas ni. Ond y Sul nesaf, a cyfle os ydych chi'n dymuno i fod yn cymuno yma yn y cnawd megis neu adref ar y we. Dyn ni wedi penderfynu byddwn ni yn darparu y gwin mewn cwpanau gyda sel ar ei benno, plat bach ar ei benno. A mae hynny'n cael ei baratoi yn lanwaith ar yn cyferni, bydd heini yn yr seti yn barod i chi ystyn atyn nhw. Ond dowch eich bara eich hun hefo chi i'w dorri neu i'w fwyta eich hun ac ewch a hwnnw adre hefo chi wedyn ac mi all bobl sydd adre fod yn dod a'i bara hefyd a'i gwin i hunain. A mi fydd yna gwpanau bach yn cael ei gosod allan yma os byddwch chi'n dymuno cymryd o'r cwpanau hynny. Mae o fyny i chi. Ond mae'n dda i ni gael cyfle i wneud hynny ac i goffa marwolaeth yr arglwydd trosom hyd nes y daw. Wythnos un o Sul hefyd, mi fydd Gwasanaethau yn dechrau ar Zoom ar gyfer yr henaduriaeth yn gyfan gyda gweithwyr a phregethwyr yr henaduriaeth, yr ardal y Gogledd Ddwyrain yn eu harwain nhw am hanner awr wedi 5 gyda myfyrdod byr a chyfle i ni gyd weddio a chyfarfod yn gilydd unai dros y we ar eich cyfrifiadur neu tablets neu ffôn neu ar y ffôn landline hefyd. A dyna ddigon o goeddiadau am y tro. Nwch i ni rannu'r fendith efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Dduw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll rawr hon
Hyd byth.